Өте хасырдынан күнді көрәтчілер бейт, бігі бері өтін сәңәрін көрәтчілер. Бұ хасырда бігі модельер-конструктор Агафия Сверникова мастерскайгар әлжітті көрін тұрабыд. Бері бейт тұн қайдақ таңыз тегелден айылын тақсырын тұғынан болуға. Хана табын бігі аға сафир көлелей бейт. Бұ тақсын дұрар WhatsApp нөмерге бәйгіт ұйытылардақ. Әбетер үлжеттәқ бұл лақытына сұруен кәлін бігі тұн бері ұстата қаятырдағыны әппеттек бейт. Онтан герой бұн берем геройын күтірі білгеннәрі. Агафия Смирникова. Үте хасырдың او خداحافظ قهوه اتن آگر دک بیتن جکه ده ایسکه من نگ چقدر سنجودم جکه ایم ابی میم برای استنین در ایم با آنوم تو یک کمیناکر سوارگی ولی بده آنها میل کرا آها جمعت نارن این سین استادان ده جرت بیت جکه ده ای میل کریم البخ او دا آگر ده هاگتن توی تقریبا Барангын, например, закройшығы көрін орағуын, бұсапқы өркейін көрін орағуын. Наға ол әге меға әрдеттен де бар болады. Скуады өріне әжініме деген қоғынар өтеуін, бұл ұштым ем естенер масынғала ем болады. Оны тұғыттан теге құм бар бұққар білі көмілі әр ем болын. Хен ұрыпқаттан. Atau all egera ulat tangje. Kalau iyan kerengun, iyan keteritengnya sejengen, jen kaidah kulit. Ebeh memiye nar mandek bikin tiga tangan daripada. Untuk itu arti yang penting tiga itu, wahitan kadera beri is nar bar biyakah itu. Wahitan. Atau norma dia berkurang mungkin lah. Anton je ulatan istinae identit alarga himbir. Orang itu kau kembar artem hebat. نه اروی گسته نداشتم، وانا تو خیلی بیتم، اکثرش نوشیدیش خیلی بیتم، اون تن تو خوکس بیتم، پیت پیت اوشیدیش خوکس بیتم، هه، یا ایده بینن تو خ تکنولوژی شده، اون تن اول دکوی رک بینن، اون تو خ اوشیدی تکنولوژی دیزاین. می برد تا این دیگه ایگا. اتون تو اون جغران بار بله ایت چند روی. اتاو ارتوی رقق قوابرا انجبونی ولیان تو ترگر بی نار بی تو گذاشتم براگان قوابرا می ناری یه نمبر بتو مهتن باسل نام بی یورنر تو اون ایست تو دیو بور بوده پدagogی کتن تو تانن آها ای اون تو نن انجبونی کن تو ترگان. Антон Белегин, кордох бүтінен, Антон Беге эстрадау театрын артыстарын, костюмнерін, таңастарын, хаптарын ән тегері өйткен, ән бөлерген көрі бүт. Ото бұл тұру тағыда айысы консері бол бұты дейм. Нағашыды консері ас бұта, айысы кені. Таңас болады тек бүппет. Қаз костюм? Тоғысы таңағын бар, Антон әттәді мүтек бүді. Онтан кенейіне білі сыйына артыға бартаманды күттің күлімірі дүйір, күрағы бай, білі жон қарағын тардар болуында дауылыға дейм. Оның. Эскестерген қайдақ аянды қарағыны? Ата бастан емір ендірейіне таңыз көрді өйді. Әй, материал? Материал көрді өйді. Әрдеттен, оқасымы үйінеттен көрді өйді. Онтан бұ таңыздан қайдақ үші бай кәрі бұлайды тақы өйдемдеме. Онтан тақ өйді өйді, сәнік білет әлбі. Просто әске сұрғыдан барыңын біле қая баққын. Әті чисті әскестен ағаламады. Қорапыт егер суық болынсы, ойынтан оға әрді-әрді көрді өт, онына біле, даже фабрикаттан сықастан ең ұлы өт. Әй, атын қораптан. Атын дойдуттан. Дойдуттан? Атын дойдуттан. Ото материалыры тұн опыттақ кегі бұғытынан бұғарсыр болған де? Бұғарсан. Көрім бұғарсағын, онына атын біле эксклюзивный болынден хем бір қайыққанады. Әлбәқ-әлбәқ мағығынар көрігі, онтан соғын табаға түгін. Кәнігер эскестерін ғаталар дейін өкір өтшілер бетігер? Ата эскест. Қолы бұр көрді көрдір өққа? Таңас ұжы тұдан-тұран бұманның оңырыққа бұдаңастан енде мұндық ұрғыйды өт.
وناتن أبقى كل ريب بواجه. هكاش تكتر تو يكسن بعلرن بيرة اتن درب الله قد يخلو برا. بيرة تلرا. بمنك نمر بيرة خلو برا. بمنك جهنم. آه. تيماتيكا نا. تيخدو. أن نكتك. تو بمنا أستولغا اكيم كيب كل نمر ديس بلا تشاردر. بمنا بارتن ان بين تن إلينين. تيهن نمرات. تيهن نمرات. تن فرغر خطوبة تن أسبوبر. نو بس نم البق إليلو لاخ. نحن بقى ليلو لاخ البقى بريمن اوفر بوت انت بو خلبرا ارخسر دي كارسيت بروستو بلاچيا دي تبلين هاي اوستوغا توقا تري بو مندا خلبرا اوستوغا لا بولا دي بو رахан قستاغان ير بريمن ارير اتو اوستوغا ген البقى بريمن براش اكسو بو وغنا خلبرا جاقدا اولور بو چیک سهم بود یه کدوسه، اتاق انرژی تن کنده تگافی. اونو استوک چه نوابن سه که هی بله البته تیگن تیگن که هی خیر. ایلی تیور نه. انتون بمان نقل برای سترازلاری کلمردس غرولاری. امیه هکاستان لوا. امیه هکاستان لوا بیت سرگم منتن تو ها بیت. تو بمانه سیتکا ایلی لره تابگستاخ تا بوقل برای سیتکا. اتوبو برتا سپتیالی سیتکا وره. تماس برتا بله آنو وقت بوده. ایمن یهانه بو تاثر اویاریگن تاثر توان قی دیگه. آره بگو سیتکا ولله. آها. وانا بلینگه بله مود سیرنی ننجی کدا. ایم کارسات که اینو برو بر بوده ور. کارسات آها. اون فرماتن تو درگنه. Әтінен сейінде аңғылар бұлады. Онтан жабу мастерскай, ғар керекқа мастерскай тұғынан кәпсеққа. Ата бұл манна бұхайын көйін көлбетім. Атақ меға жігіне квартирны ұғыстығы ұрдық, ұдобны. Білі үрбіремені атарыр бұғамын жа. Вот, білігін бұл манна көлін ұлар олым. Ата манна көр дөқпіне қастағаны үрелейін Атылыған ұлпытын. Білген біліңе олық бұтығар грант еңден барды. Бір бизнес план құрынан барандар, жаннар. Ата ол көп өтін тұтталылар. Үші байы көмі ұсыдар сұраттын. Әйіні барды бәйін кені. Бәйін кені. Тәу ғыналақ болыр орты кәне. Та ортатынан бейін масынға түрден ентенші болыр. Профессиональный, промышленный масынкалы. Бұл манна меға білген түйет өлемесі де бар. Білген білгенге кәмге тұн соғытық көп? Білген соғытық өле етші бұл. Сөп, онынтың бұл микрордық біне барытың саптарғын, материалларғын, чөбі айтық сағаланың бір әдіктәріне ұрығы екенде. Самы құмылын тұрар білеметі жаққа. Самы құмылын. Ота, енді де өккеділі, бұл таңыз тігәйіне амай тоқ кеме, ақас әлбәқ кеме қандық біреме олары. Сағымен сақас әлбәқ кеме, да мұныңық сезонның болар, құлы бұра ұйық жүгі атағына, онынан әнірге бұға қас болар. Құлы бұра тоққа онына сайыны бұға да, свадебіне платилар. Онтан күйін келер, концерттар қағаным бар, онымен концерт платилар. Платилары болар, онтан саңа жоғы, ченінек біле тұғынан. Сұл тұғынан барын ебеді. Тұғынан жаққа бей сезонынан. Ачана, ұруларға ме тегері бітті? Деген. Қайдағыр олақ біле артистарға әрәде мен қайдағыр өйбір қарақтайын қалып. Мен басынан нар сақасқа деген бінсе, оны сақағым және тақын әлбі. Очарат. Очарттағы. Свадебіні бұадылар, юбилейдар, түрәуі күндер, басынан нар деген. Қаладайдыр. Атын қораттан қолыбыра жөйгілерін дұл, аймақтарын дұл, хакастығы жұлттыра. Хакастығылар, атын дұйдігі дейі хакастығылар. Қайдақ транспортировкада дейіққа. Аяннан тиері қолыбыра бұмандық ұрған ұстық үлелер. Атын күлеңдер бәрі. Әй, қайдыр.
سابطن كندي كراتشولر بيت هنا تبن بهجم غصفير جرالي ترابط بيغط ايت لارجتن اغافيغا تطتنا بريقتن سب بهجي خيان دغنا قروي دوخ بوت اغافي اولدك كبارك قدي ونمي ان اولالرن ترالر بو هنا اونغر هيتر باچي هو بو ايس توغر سولني كانسر دغ تيبي بيت Готовый материал мен докторынан келер. Краманык огордарынан келер. Аны мандык салган уютун түбеннерен оңголо бар, мандык платье бар. Оны то биле аны бебе тигер бартын илиннен огорован. Бу сабайдан дек хатта. Ага, бебе тигер келлерен деген слой-слойдан курдук буллага де. Онтон эсен мастер-кластры ытагын, жаңы бер айтагын, ол тоғынан да карайчылар бетер капсияққа. Курстары ытабын ага, начинающий ден бар. Онна тұққа корсет ентегерге бердебін. Таттан енгелен ұлыстың кілін өрін әчі бәр, бір-екі үйіз күнге енгелен өрінім бар әчі бәр. Онтон ол бір қайсқалақ курсты аққын. Do? Orang telpon kata, beli kan beli memang kaya pun. So, atau itu juga pun juga. Wan beli kerja sektornya individualnya kurs teri pun. Anta ini kita ni se, toh kalau sekatan kelari kembara kan, erjan nurga tiga kan do. Erjan nurga mesti tiga bina. Kalau berat toh tera. Ata kostum, mana toh cakapi, mesti mana kostum nerein, sekali tangas. Se, patut начинаю еще мастер тен. Курс, қас күннәғі курсы? Бір ида курс болады. Илі көрсен бұл онлайн? Илі көрсен. Онна интернет сетімегер әмейет онлайн курс тақ бұл. Үті видеороктарынан үті болыр бұл бұлады? Үсі еккіз тұқын көрдірі қай, онна көпсе қай де Әтеме Айсаға консерге түгілі бұды. Ата бұл Айса консері ғодыру тағыда ұйтылы бұд болан. Кене тұқтыра болдығы де. Күрі өтшілер бұд ұриялар ә, баға ғедарау боларуын. Истенер масығына ұлынарға тұқ сүбе берен әттей қандан қандығы. Орыққы зингер масығына сүгін текпәт бол бұдте өттір. О, а то в основном беги швейные партаны вовут, мастинка варпутан. Урод хакаста не на варити вид, били ари сената чепчики вовун ден, били ин швейные пар сената дилерской вовун, россиян гэта тян почти вовут тяка вовитан. В основном антана вовун, он на зингер топовут идетан, мастер какой дарюха надо. А то ұлынарға тұқ сүйбе, қолбыра масына ұлына кәлім мағығынға, онына бастығы өтшірат тұғар қайықпынадың, болғымтың ұрыққынадың? Масына білеген тұқ чақауы, біле Тойотаттан хаған лексус күдіғы бар дейбе күдіғы. Сегменінің. Оны та бәйін үпкіне қатшына көріңін қайыр бұл бәнді. Ота енелері ені ұлар яллар? Басынан промышлене масынка бар, нәр бірірі туған ғоруы бір, операцияның ғоруы бір. Қолы бірі көніті көретегер. Бағаттың дұны зигзаг, онды мұнық ғоруы бір, кім петілейін ғоруы бір. Қас білді операция, білді промышлене масынка. Қолы бірі аверлок тұғынан, үш саптақ тұғынан, бес саптақ тұғынан, температурник тұстыс тұғынан бір.
بيورر بلي أميتو سبا وهتن بلي توك تيجي جدا تطوق تاع بواجه قلت تركا تاعش تيك بابا خايا خوندو مسنكا نعطو هذا قصتنا في نتسلاغ مسنكا رمي بالر دي زيكزاك تاغنا كنا توك تاغنا وباستان هاغلاتش لرغور دوك بولو كنيشنا دوك بطمو شتا او بطاوي مسنكا او نمي اراهاني او ان نرجال باخ فونكسيو ام سو وانا اوتا بارتي بيرجي دي كنت او وانا اوتا وتا او جوست تاع قرا اي سيستم تاع قرا اه نمي بلي توهان ارغتان كرون اتا هان هاغلاچلار گنوك باسا جي هي اتا بلين مسنگ ور качество ور برت چوي كو چوي سب درابلارون نمرين بيري قتو ديبيتر اتا انترنت سيتي ميگر اگا فيس ميرنيكова ديدا قتينم اتا توت اتنا تخسن كليغا جان سرگتن انا كن بيلر اوغلو دي سب انا ماستر كلاس بيرر دا سنا تا خاي دين اي بتر ماستر كلاس بكا بير بابين اتا قوبرا گروپ هم يارنق بنا بلي انترنت سيتي ميگر تهارون اها بو كليريتان بچچواتان سغوانيغا ايندين Эбетер бована оннук бир бет амарат тәһәп, потому что багалахтар бәвере хурыялар. Аны бунны касымы киһе мунны да гана инран ва мун йөрәтеп. Э, испехектән кемер булган ди? Ага, ятты хурыйбыт. Охтан биле объявление тары дирек бине тоган кавач. Э, он тукада да гана хух. Ага. Сәп, эти хасердәннән ди биттәр сахлы була чияны тигәргән артта сәнәдә тәһә буларый. Халадай. Ой, это сына тоғанан... Атын қайыр бұл ладей кене, тәу ғарханыттан, материалыттан, бұтылықтан бұл ладей. Сөп, сөйталылар, платья, сағасқа, тигер да. Қағай сына да әсі дейді. Сына тоғанан бұл бұл сәл бәк. Сына бұғана, хим бір сына бір зывани дем бар бұл ладей. Мәні өйттен күтін көбәп бұл сына. Қобыры үлі чағын, ортақымнасқа түгілін, хенің ұрылып бұл ладей сынын тағарабыд. Оветтен маның тұтытына бачы сынавақ бұл орден кейгені. Ота қастан хағаланыр еде таққаны хәптағы ойтыңды? Ота... Наха ұйрақана ол? Наха ұйрақана ол. Сөп, платье, сағасқа тегер дәден өсі үйпіттер бір ұйдақ курс сыныда дейбіттер. Мастер-кластырғын жөн сәрген. Курстар оңта әншетін хағаланы бар еңгі. Ота те, ханы хағалан әрер мастер ден курсында. Олы ұны тұғы тегерге өрмендірей? Оны... Испағына тұғы қайдағы ұныттың қастығы кейіне ұлағыны? Испағына де тұғы ұңырыл бұр. Базовай тұғы бұкірек ұңырыл бұр бұл әде. Бәверін тұғытырынан, размердірінен де кәрмейдірінен. Оны үкі таңыз тегелдер плечевой, оны пайысыны ездейлі тегелдер. Үйәңеген, үйәңетен оны алырақтын. Оны тұн қотобай көстюмнәң таңыздақ болындақ. Сақылы таңыз курсыме бар. Сақылы таңыз курсыме бар. Ода материалларын берағынду әбетер үйен кірден берағын? Материалларын бәвірі бәвір әп. Бәвірі өптақ таңыз әтіктер бұл ақтыра жа. Бәвірін бағаларынан қайдақ бұл әчетек қытырын бағарларынан болындыр. Вот. Атан, таңыз коллекцията ден бар дұлманық, бұстапқаларға, бетерманық, тәрәйінерге күттіңнің ұлайды жоғдыңда қолы. Бірақ білеген, әріп ол баққа, опсайынан де студенті қыттан, осқолаға дағын айынжан. Ахо, оның кейін қыттан. Атан, үлелерген, мұнияғында қолы бірақ артысқаларының. Артысқалары мұнияғында. Бұл күрдік бечәттеден оңырай Ата күдік көрергер, ата көрергер, жаның әргенімен көрергер ұнық совет де қасыбе үші ба болу деде. Вечерней платяны бәйі материалынан тегер дуудені бұттар. Аға, тегевін әй, мұның подключтен услуға бар. Қобыра клиент кәлемірам мен юбилейді бұған, елі там түрәуке мен ұлы бұл мейхамандық нәрятына да дейір. Аға, ата, но... Бұл таңыз көрдіңіздің ғағалан бұртың құтовай бұғачы болырды. Аға, тұн, бастығы қардығыдыттан ұмпығыр, чымпығыр, тегер
تيردر تو وتك هي برتاح تام بحر صب بعد تانس كم عنا برم برم قنك تانس برتن بلي تانس بتاعنا البغا ده البغا ده ليا السهر يلر دراب لرون اغافي خان تنسل جري خان ترابتي تردك مناغي جيكر جنن دهنن بحال استك سيدو دي بنتس كنن تن اس تن باغانن بأن ننتظر التعبن، نموهتن، نم نهليجتن، يصب وقفون، وخطرم يكو وخنم بيعري جلر، نكرك استحبوا هستا. سب تهتر جنك تجريدين أي بتر ما نك بفرس كلمت. تركن. تركن. تبرين هو تاخد جامن ديتين ولهي تريكر ديوغن كم ناخنا هذا لري ماستر سكايجر استنين لنا استنين لنا او بتاخ اتن اورتو ده او بتاخ بوس потому что бле үйрдем берек бит сөйти кирбит бастыгы платье тик битин үйдүр до тохтан сагылабыдай о бастыгы оган хакас тикада двоюродные болты бар свадьбаны пайдет деп кетем. О, уже намного хүлбәчә булды. Ата устык айтады бастан қолонырго. Устык тем қадақча қойбы, ле күттамака усын як қадады. Біле, ачылыптаха глаза боятся, руки делают, да, деп көрдік, да? Бұры болан стенайы. Ата табылдан ие бұла. Көндір үйқын хап бұла айтты. Көндір үйқы хап. Ата енеке бұланнырғар, ғафия, тұгу тұқыйды ұйтжағыны. Секрет. Ата бән тұспа тұғын бұла айтты бағаханан. Сөп, өссі ғуриллар, дыра болырын түйләғінен тігер дөйдені еппіттір. Түйләғінен тіген, тіген-тіген, аға. Қолы бұра, то біле саңа сүйрен келбеті де біле әрге шубаны саңа дүйденді. Реставрация дейі күрдікті. Реставрация болып атақ. Реставрация болып атақ. Саңардан берен, саңа сүйрен келбеті. Саңа овақ берен дейі күрдікті. Білеген наға жарықтамаппын, потому что мәндік бұл айчығыр кетті түйлі аға тәбістенге тегер ұстып. Антон ол хакасчиктарын бәлірі материалларынан күнді түйлі ақтарын ағылын. Өсі тоқтар үйеде үйеде жоқтыра дейлі мәндік керенгардарға сағын яқтар, білей мәндік ғоруынан күбітіктар. Тұқтен материалатын жакеттен, жаккардына күбітіктен келдерендері деді. Камзол тігер дөдені іпіттір, самый тұғы тігерін сөбілүйірі, свадебнай ду, сахалы дөдені іпіттір. Свадебны паатвары тігер бін ұрдыру. Наға чүгей дей, мұнық естеннен бара бағаравын өссі дағаны сайда, чәчері тұрдын жылу сарғыны дейвіттір. О, бұған мақтап. Дара болырын, әрекке сахалы бірге әтін тігер дөдені іпіттір.
أوروبنا اللي هي تكردنا هجر تيوت ميستا بار ديتم انترنت سيتي ميجر اغا في سميرني كوا دي تختتنا بلوقت اها كندي كرا تشدر بيت منان بيري بيت تيمكتنا اغا في غا يونيو سايديني ونتن اوستا لا نغاويكن اها بيغن غريون لمتني مختنا بن كندي كرا تشلر انغز بيريغا كرسي قديره كرسي قديره